السلام عليكم. اليوم غادي نصوبوا شباكيه سهله مهله. غنوريكم المقادير بالعربيه وبالفرنسيه بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش الفرنسيه. دونك شباكيه غادي نديرو كيلو ديال الدقيق، غنديرو نص 100 غرام ديال اللوز، 100 غرام دجنجلان، جوج معالق د النافع، نص معلقه د القرفه، نص كاس الزيت، من الاحسن زيت البلديه، نص كاس الزبده، كاس المزهر، نص خميره كيماويه، شويه د الملح، شويه د الكوزه، نص كاس خل، نص معلقه مسكه حره، الزعفران حر، ونقدروا نزيدو حتى شويه الزعفران بلدي حتى هو كيعطي واحد لوغو زوين، الزيت القليان نعسل والجنجلان مزيان. وهنا كتبت لكم المقادير بالفرنسيه. Donc ici j'ai écrit les ingrédients en français. Donc pour 1 kg de farine, on a besoin de 100 g d'amandes, 100 g de grains de sésame, 2 cuillères à soupe d'anis, demi-cuillère de cannelle, demi-verre d'huile d'olive, demi-verre de beurre, un verre d'eau de fleur d'oranger, demi-levure chimique, une pincée de sel, une pincée de noix de muscade, demi-verre de vinaigre, un peu de safran, huile de table pour friture, miel et grains de sésame pour la décoration. Donc voilà, comme vous avez vu ici, j'ai tout préparé, la farine, les amandes qu'on va bien moudre, grains de sésame, ça c'est curcuma, et j'ai pas de safran pur, mais j'utilise souvent les safrans comme ça en cube, ils ont presque le même goût. Ça c'est muscade, sel, cannelle, beurre que je vais fondre, huile d'olive, eau de fleur d'oranger, vinaigre, et c'est tout. دونك نعاود معكم مقادير بالعربيه. دونك كما قلت لكم انا وجدت الدقيق، اللوز غادي نطحنو مزيان، الجنجلان حتى هو غنطحنو مزيان، شويه الخرقوم بلدي كيعطي واحد لوغو زوين، الزعفران ما عنديش الزعفران الحر، مي هاد دامه الزعفران حتى هي كتعطي نفس اللوغو نفس البنه، الكوزه، ملحه، قرفه، شويه الخميره كيماويه، الزبده غندوبها، زيت العود، مزهر، الخل. دونك انا من بعد غادي نوريكم الطريقه étape par étape. Donc ici on a mis la farine, on a mis un peu de cannelle, un peu de noix de muscade, curcuma. Pour le safran, moi je préfère le fondre dans soit un peu d'eau chaude ou de l'eau de fleur d'oranger. On a moudre les amandes plus grains de sésame, on a fait fondre le beurre, et là j'ai mis un verre d'huile d'olive. دونك بالنسبه للمقادير بالعربيه، دونك هنا درت كيلو ديال الدقيق، شويه د الخرقوم بلدي كيعطي بنه زوينه، شويه د القرفه، شويه د الكوزه، شويه د الملح، والزعفران ضامد البنه انايا كندوبها سوا في شويه ديال الماء سخون سوا في مزهر. هنا درت شويه الماء سخون دوبته. عاد غادي ندير المقادير الاخرى. هنايا درت اللوز طحنته، الجنجلان طحنته حتى هو مزيان، الزبده دوبتها. Donc là on va rajouter grains de sésame, on va rajouter les amandes, on va rajouter un verre d'huile d'olive, on va rajouter beurre, et après je vais rajouter l'eau de fleur d'oranger, un verre,
Là, un peu de vinaigre. Je vais même pas mettre la moitié, à peu près un quart. Pas beaucoup. Un quart de verre de vinaigre. Et là, je rajoute le safran. Donc هنا درت الدقيق، زدت عليه جنجنه اللي طحان، زدت عليه اللوز، زدت كاس ديال الزيت، زدت 4 كاس ديال الخل، زدت الزعفران، وزدت كاس تقريبا هنا راه كاس عندي هنا 125 مليلتر. 125 مليلتر هي كاس العنبه بهذا القياس ديال الزبده. ودابا غادي نخلط الخليط ديالي. Voilà, après la pâte qu'on doit obtenir, elle doit pas être trop dure ni trop légère, parce que s'il est trop légère après la cuisson, je sais pas qui, elle va être dure. Mais si on laisse un peu la pâte un peu dure, après la cuisson ça fond dans la bouche. دونك العجينه ها هي من بعد ما خلطنا الخليط، ما خصناش نخدموها بزاف. دونك ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش رطبه بزاف. الا كانت رطبه بزاف ملي كتقلى كتكون شباكيه قاصحه. مي الا خلينا العجينه شويه قاصحه ملي كنقليوها كتكون هشيشه كتذوب في الفم. دابا غادي نديرو كويرات نخليوها ترتاح واحد شويه عاد نخدموها. Voilà, moi je mets 6 bandes. 1, 2, 3, 4, 5 et la 6e je coupe. 1, 2, 3, 4, 5 et 6. دونك كيف قلت انا كندير 6 شرايط، كاين اللي كيدير 4 5، انا كندير 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. وغادي نوريكم طريقه الشباك ديالي. انا بصراحه سهله مهله حتى بالنسبه للمبتدئين. Je vais vous montrer la méthode la plus facile pour moi, c'est celle-là. Donc là il y a 6, on va laisser 2, on va plier les deux comme ça et après on va replier les deux autres comme ça. Donc je vais refaire en arabe. Donc انا كان عندي 6 شرايط، كنخلي جوج كندير عليهم جوج وكندير جوج اخرين comme ça. Après on vient là, il faut bien serrer les deux côtés là. من بعد كنجيو خاصنا نسدو مزيان، نورقو على هادو بجوج باش ما يتحلوش في القليان pour ne pas s'ouvrir au moment où on va les frire. Et après je pose et voilà, c'est facile. On a 3 bandes de ce côté-là et 3 bandes de ce côté-là. C'est plus facile. Je vous montre vite fait. Regarde, 2, 2 et 2. Et après, je fais comme ça. Et après. Et voilà. J'espère que je suis claire dans les explications. كنتمنى نكون كنشرح لكم بزاف. دونك كنخليو جوج نتنيو عليهم بجوج ونديرو جوج هكا، ومن بعد كنقرصو هادو مزيان نوركو عليهم باش ما يتحلوش في القليان. Et après, et voilà, il faut avoir vraiment numéro 8 au milieu pour avoir un bon décor de choubakia. Donc voilà, je vous montre une dernière. 2, 2, 2 et ainsi de suite. Et voilà. Voilà, j'ai déjà préparé quelques-unes. Là, je vais prendre une autre. Donc voilà, quand j'ai fini à faire tout mes choubakia, donc il m'a donné tout ça.
Là, je vais commencer à les frire. دونك فوالا ملي كساليت كاع الشباك ديال الشباكيه ديالي. دونك كيلو ديال الدقيق خرج ليا هادشي. دونك دابا غادي نبدا نقليها. فوالا donc là l'huile elle est vraiment bien chaude. Je commence à frire. دونك الزيت سخونه مزيان سخنات. دابا بديت القليان. نخليها تتحمر من الجهه التحتانيه عاد ندورها. Donc je la laisse d'abord qu'elle soit bien dorée en bas et après je vais la retourner. Ouais. Et juste après qu'elle soit cuite, on va la mettre au miel. دونك نطيب ديريكت ما حدا سخونه نديروها في العسل. Donc voilà, on a mis le choupakia trempé dans le miel. Le temps qu'on va enlever la deuxième, on va mettre celle-là sur le passoire. Donc حيت الشباكيه الاولى درتها في العسل رقدتها. غير تبدا طيب هادي ملي نبغي نقرب نحيدها نحيد هاد الشباكيه اللي درتها في العسل تسقطر. Et voilà, mon choupakia il est fini. Donc voilà, choupakia diali salat. Et bon appétit, à la bientôt, Inch'Allah.